Mahirap to. Ayan. Parang bumaliktad lang. Parang hindi na kaya. Ikot ka nga. Nakakaikot ka ba, Joy? Ayan. Ay, makakul. Huwag lang dyan sa udulo. Basta kasi antayin mo kami. Nakakaasar ka eh. Kanina ka pa eh. Pinagbigyan ka na nga dito eh. Oh. Kagulit. May karot eh. Lalakad sa hangin eh. Basta ha. Mga unnecessary na pinipindot mo eh. Ito. Baste! One, two, three, go. Oh, Nice. wala. Ito, sa ano, ito, sa timba. One, two, three, go. Ay, gago. Putang ina, trampo. Dito muna sa pangalawa lang muna. Pangalawa lang muna. Sige, pangatlo na. Pangapat! Putang ina. Sige. Abot. Buhay! Bubong. Putang ina, trampo. Do you Boy! think I can't see right through your plan? The car, the subway, and now what? You're contemplating an escape out of city? Make sure to drop the anchor so that no boat can leave this port. Immediately. Ano yun, dito. Hop, dito lang. Te! One step at a time. Kami na kabus tatlo ah. Uy! Tangan. Go! Ah! So sorry. Kaya lang, atakan natin. Okay na? Okay na. Go. Ito, paano to? Ulit tayo. Wait, Ulit tayo. Dito. Kailangan natin sumakay doon sa platform, tapos tawid-tawid lang. Tapos magpapasula tayo doon sa medyo dulo. wait, hindi dyan. Tama ba? Didiretsuhin natin to, paano? May platform dyan na gumagalaw. Ayan, yung kulay blue. Mamaya natin. Sakay tayo dyan? Tapos kailangan lang natin umakyat dyan sa ano na yun. Sa mga nakaharang. Tapos magpapasala tayo sa dulo. Ito yan. Sumisigaw. Okay, talod. Mas advanced, mas maganda. May iwan tayo. Talan. Atak. Talan ulit. Atak baste. Dito ako sa ilalim ng ano. Sad pa hatak. Sad. Katay mo ako baste. Sige. Nice. Yan na. Lapit na. Bakit ano? Naku, nahila ako. Okay lang. Teka lang, atake natin. Mamaya na tayo ng Yan. Akit na tayo doon sa taas. Hintayin na lang natin. Tangina, nung platform ko, naantay natin tagal no. Puta, nandun ka na sa loob eh. Hindi ba natin pwede talunin na yan? Alam, Delikado yan. Lalaglag lang ah. go! Nauna. Nice.
Akit, akit. Ay, eto na naman. Holy shit. Go. Go. 3, go. Jump. Ano nakabot? Nice one. Next. Ah, dito, dito. Iyak-iyakan. Manipis, manipis. Katan sa bubong. May paano yung lumulubang? Kasi cave. Uy. Uy. Thank you. So, wait lang, baste. Pagtaas, pagtaas, pagtaas. Talon. Ay, putang ina. Naglakad ka ako. Taka po. My bad, my bad. Lumakad. Ito na yun. Three, two, one, go. Gagong lakas! Uy, sumobra. Ah, Hirap, ang liit nung ano. isa pa. Mali ako ng talon. Chinit ko pa. Teka lang. Inform nyo naman kami. Diyan ka lang. Si Joy, ito wala na gansi. Mas safe ata pag mas mababa yung ano. Yung tatalunan natin. Sige, try natin. Ano? Zed. Ay, oo nga, oo nga, oo nga. Ayan. Ano ba? Wala lang. Dito ako muna, Sid. Ayan. Okay. Teka lang ha. 1, 2, 3, go! Hold it. Teka lang. Ay, Nalaglag. nalaglag pala. Pachi ata, Pachi. Mahirap maghila dyan. Ang liit ng ano, tungtungan eh. Ayan, nice. Thank you. Dali, dali. Teka lang ha, isa pa. 2, 3, go! Go. Oy! Hindi ko makita yung inaatungtungan. Atak mo na atak. Pwede na ata. Ay, hindi kaya. Ah, 3, 2, Wala pa. saan ba tayo? Diretso lang? Diretso muna. Wala, Diyo. 1, 2, 3, go! Asa na yung 1, 2, 3, go! Ay, no, go. Lagi yan. Restart ni Joy. Restart para malapit. Teka lang. 1. Ayan, mamaya. Lagi na kasi. Mamaya nga eh. Ayan. Akit muna. Teka lang ha. Teka lang. 1, 2, 3, go! Teka lang, isa pa. 1, 2, 3, go! go. Isa pa ha. Wait lang. 1, 2, 3, go! Sobra.
Hatak muna. Hinahatak ko. Patayan si Bastet. Yan. Kaya lang ha. Oh. 1, 2, 3, go! Pwede na ata dumiretso dito. 1, 2, Parang nga. 3. Hindi. Ay, nakaw, natangayaw. Naka. Sayang. Nakaasar ka naman. Finish na yun eh. Restart. Hindi. May sarili ng plano. Na lang. 1, 2, 3, go! Ay, puta, sobra pa rin ako. Oh my God. Namaga ang tatanda rito pag ganito. Okay. Uy, Disconnect mo muna yan kasi hindi ka na mahahatak. nangyari? Magpapa... Turo ko nga. Ay, sorry. Walang 1, 2, 3 ko. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Sa pa nga. 1, 2, 3, go! Ay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Wala nga, isa pa. Ay, sorry. Jadri! Sorry. Isa pa. Ano tayo? Bilis lumos. 1, 2, 3, go! Up! Ah! Sorry. M-E. Oh, teka lang. Wait. M-E. Yeah. One, two, three, go. One, two, three, go. Wala nga. One, two, three, go. Hindi na wala. Nagtip pa ako. One, two, three, go. Pwede mo lang! Nakakapaliw naman ito. One, two, three, go! Sorry. Help me. Hirap. Lakad. Pagtutbrushin mo yun si Basta. One, two, three, go! Inubos nyo pala yung One, two, three, go! cash namin kahapon. 3 cash na lang kaya. One, two, three, go! Tapos nag-cash out. Ay, sorry. Ala. Si Joyce. Ala, ano mo nga si Yuri? Wala daw yung ano ba? I'm so fucked. Sendan mo nga. Sandaan, nasa na yung send? Sandaan. Ilahin natin si Jay. Yes, baby. May tulungan mo na nga. Maayos naman na yung damitan niya. Ang tamad lang maghanap yun. One, two, three, Oo, maayos go! na yung damitan niya. Inayos ng lola niya. One, two, three, go! One, two, three, go! Nice. One,
Nang Elevator. Ito na. Lilipad na kami. Gago pala lang. Sobrang taas no. Papunta ng outer space. Lapit na tayo mag ano. Ba? Baka di pa na... Ay! Di ba naliligo ata si Pastor? 2 kilometers. Wag, mag-away sila. GG na muna ako. Okay. Thank you. May meeting lang. Okay, thank you. Bye-bye. GG. Tapos bumalik ulit dun, no? Ah! Di naman. Hindi na. Sige. GG. Thank you. Dito, dito. Saan? Ayan. Three, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Mamaya, maya. 1, 2, 3, go. Narso ba? 1, 2, 3, go. Di pa natin alam sa pupunta, pre. Ina. Ayan. Uish. Kopya. Camera angle. Bada. Sabay tayo, Tijoy. 1, 2, 3, go. Go. Puta, ano to? Ulitin ka na ba? Sige, restart mo na. Hi, kapag may Bago, ako layo. na talaga. Layo. Pwede na dito, Ate Joy, oh. Diyan, oh. Go. Ay, gago. Atak. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Yes. Hoy! Nalaglag ako. Hindi, papalaglag ako trampoline. Hindi umabot. First. 1, 2. Na lang. Wait. Sobra! Sobra. Kailangan mga talon. Trampoline. Putak. 1, 2, 3. Hindi ko makapit. One, two, three, go. Yan lang. Ayan, mag-slide ka na lang. Nice. Ayan, mukha atake. 1, 2, 3. Teka, Lagi, putang lagi, ina. balik. Ayan, dito. Ito muna. Dito. Nice. 1, 1, 2, 2, 3. 1, 2, 3. camera angle. Sabay tayo, Tijoy. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. Tangina, may mga butas. Wait, wait. One, two, three, go. Okay, lakad. Ah, okay. Bumabagsak na boulder.
gago, layo. Dito sa may kaliwa, o dire-diretso lang. Tapos. Walang weird niya naman. One, two, three, go. Wait lang. Dapat sa taas tayo nakatingin. Wait. Kailangan tatanong. Diretso, dito. Tingala ah. Kaliwa muna, kaliwa. Yan, kanan. Op, dahan. Baba. Op, teka lang, wait. Kanan, sagad, kanan. Kaliwa. Kaliwa. Bagat ah. Kaliwa ulit, todo. Kaliwa, todo. Kanan. Kanan, sagad lang. Kanan! Gitna lang. Kanan muna tayo, Okay, kaliwa. Okay, kaliwa. Baba. Teka, hold. Wait. Okay. Natatawa na. Baba. Hindi. Oh, shoot. Kanan. Trampoline. 1, 2, 3, go. Joy, diretso. 1, 2, teka lang. 10 natin, tas gitna tayo ah. Okay. Ilan? 1, 10, tapos gitna muna. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di ba tayo dyan? Pipindutin. Uy, putang ina mo la! Bumalik, gago! Seryoso? Ina. Ay, i-aim muna yun, i-aim. I-aim muna natin. Tara. Okay. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paano i-aim? Kung tayo din naman. Inaabangan mo kasi kayo, kala ko nandun. Okay na. Nasaan natin? Dito sa main track. Op, sobra. Nga, tingnan natin. Op, yan. Sakto na yan. Tara. Tingnan mo. Di pa, di oh. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 3, go. Isa pa. Okay, too much. Okay lang. Ina na, may barko na dito sa langit ah. Tama ba ito niya? Maya. Opya. Tawid. Puta. Hindi. Punta tayo dun sa trampoline. Nasaan?
1, 2, 3, jump. Punta doon sa ano. May platform sa taas eh. 1, 2. Oh, Up! Kumapit tayo. Saan ba punta? trampoline. Yung trampoline eh. Nakakonect. Ayun o, doon papunta sa kabila. Ayun, Tara. may platform pa ulit. 1. Okay. Papunta sa kaliwa. 1, 2, 3. Go. Abot pa. Hindi Isa pa, abot. isa pa. Ay, di, pwesto pala muna dapat tayo. Nalaglag pa ako. Lagi yan dyan. Lagi yan dyan kasi alam niyang mag-aircon kapag nandyan siya. Patang ate. Hindi ako marunong mag-pull kaya nga kita nilalagay dyan. Ah! Sorry. Dito. Bago. Pwesto muna tayo sa trampoline. Oh, Uy. sorry. Ay, Oh, ay, ay. Teka lang, saan ba yan? Dito. Tara. Delete. Uy! Dapat straight to kaliwa. Tangina, 2 meters. One, two, three. Talon. Ang inabitin. Sabay. Sapa. Ayan na. Ayan, ano kita. Ah, the harbor, where dreams sink like old ships. I do enjoy a bit of poetry. Atak mo But you na. thought you were about to win? How laughable. The real challenge is starting now. Oh, Prepare to suffer and regret ever Go. wanting to leave hell. oh, dead. Go. Oh, dead. Go. Uy! Takino na pabalik mo. Go. Dapper. Welcome to New World. Kaya ko ba ng chopper? Okay na yan tayo, save and quit mo na. Nahilo na ako. Nice game. Nice game. Mamaya uli. Malamang